Macalah serohanami boy kita pacupang di son. Ia tujuan nami tu son dadalau berceramah ala dan ulau ni pimpinan berceramah. Jadi molo adong pangiduan naka pangiduan sien huriasa berceramah umum nak hutulak do. Ala dang ulau dang tupoksi tugas pokok fungsi ni pimpinan berceramah. Ulau nami membuat keputusan do. Ulau nami memastikan HKBP secara khusus mamarturia mardalan hombar tu aturan, mardalan hombar tu keputusan di rapor. Anon berceramah hiba marapi puru taring waktu setting toradong na mandok ba ulah homak bator sega meiba. Ala dang berteori ulon nami ale memastikan mardalan sudi ulaon secara khusus di bawah marturia. Alani do hurajumi parjupangat tadi son holan nama kata tai do kita mangarata-ratai aka ulauta. Jadi dang lau berceramah hani di son amang inang aka dongan saulaon. Adong piga-piga neng dohonok kutu kita. Na parjulu sian parjulu sahali asa toktong mah kita di bagasan lasni roha. Asa toktong kita di bagasan sonang di roha. Na marhubas di inganat tadi. Au ngasahat tu sada kesimpulan las niroha sonang niroha hatuaon ido modalta songon partohonan. Ido modalta songon partohonan. Danga dong sihirimon sian sahalak partohonan manang panditai, manang guru, manang bibel prot, manang diakones. Molo dang las rohana marhubas di huriai. Alanido manang adong pe solot di rohamuna akadong aku taringotu SK mutasi muna anggo hamu ikon marlas ni roha dohamu di nganan pangulau muna marlas ni roha rap doho inata doho akayana kotai. Bisa jadi karena satu lain hal kita nggak puas, kita kurang cocok dengan penempatan kita, aliunang gabi mangagohon las ni rohata. Ala ido modal tamarhubas. Lihat enak. Ala lasni roha ido modal tamarhubas. Jadi lasni roha hatuaon kebahagiaan dan tujuan nih. Tujuan di masa depan. Modal si sonari do. Bui do dibayak kok kamu. Aha masih hirimon. Aha majamita sihirimon. Sian sada partohonan nong madeli. Buido dibayak kok kamu aha masih hirimon jamita ni sahalak partohonan na di bagasan muruk tu pimpinan ala neskana misalna dang ado jala dang hata-hatakui amanginang akadong aku au pe disadetiki buido juk rohaku tu pimpinan ala neskaku aledak aku lampiasoni tu huria naku hobasi manang di dia piau di tempat ton nang dimulanai dang apala lomoroh aku disi uha holongi huriai jala ikon las roh aku disi dang ulau 4 tahun manang 6 tahun menderita tidak betah alani SK mutasi alani naparjulu sahali pangidu aku tu kita termasuk tuaka anggiku disundut no poso di hapan di tahun di tohonan ikomar las niroha do kita las niroha ido modal ta ido senjata ta jala ido bohal di kita lau mangula akasilota aladang adong sihirimon sian sada partohonan na aguan las niroha na madili na merasa ngaman dus be portibion rata sudi dang adong sihirimon be nangguaha siani jalan sotung talampiasot moladong pe na kurang lobi kurang cocok di kilala rohata taringotu SK taringotu penempatan sotung talampiasoni tuhuriata tumago matuhami lampiasok kamu dang tuhuria si hobasata dang anong salah ni huriai imana parjulu sahali napa duahon sude makita aka pangula tiki padenggaton kualitas ni jamitata secara khusus kualitas jamita minggu. Audo piga hali do pandita resort. Uboto do rocot na aka ulaon di resort.
Bui do kita tolu 4 hari bahkan lebih seminggu marjamita. Ale pangido aku khusus jamita minggu ikon denggando taparadi. Khusus jamita minggu ikon denggando taparadi. Jamita minggu itu sarana di kita na paling efektif pakai hekon huria. Jamita minggu itu sarana na paling efektif di kita pakai hekon haporseon ni ruas. Dan tajo ngarosat diri nasida tu gereja. Paling efektif. Alani dohonoku tu kita saluhut na tu kita do tu kamu nang tuau. Sotung tasia-siahon jamita minggu. Sotung mula balging mula rumar ruasi sian jamita sian hari minggu sian gereja dan along buatonna manang sian jamita ta. Buah macarana asabui meningkat kualitas ni jamita ta dengan mata parade. Au ngatolu 2 tahun mah. Anggo dihitung praktek 34 tahun. Mangula di AKBP. Tahun 91 kami manjalo tokonan di Tanjung Balai. Pandita Johannes Siregar almarhum madongaku, Victor Sihotang, Sirakmat Dubing. Sahat tu sonari, huparadi do jamitaku. Bahkan dung kadep kami gabit tolu hali lopit pangradion jamitaku. Alasai direkam do jamita nami pimpinan. Jala disiarkan di YouTube. Mabia rau sotung adong nasalah no. Jala husurak do sude kata demi kata nang pesoku jahahon. Jadi bui doi berek kamu bukuku kalimat demi kalimat husuraton. Sotung adong nasalah di sini. Alam molo ngasanga salah jamita masuk tu YouTube dang tar pirate be, dang tar paucak be. Alani pangido aku tu kita salukutna taparadi majamita ta. Sa tibu-tibuna. Daku boto piga siak kita na mangaradi jamita sabulan manang 2 bulan sebelumna. Manang holan di hari Jumatima. Baru pe taparadi manang hari Sabtu. Pangido aku tu akadong aku lumobi di hamu aka pandita no poso para di hamu jamita muda 2 bulan sebelumnya. Turpu sadarion na jinabi tahun ni pandita Thompson nakin ima turpu ari minggon 2 bulan nasal po nga hujah. Alamar sugo kami tu Sirirman Medan. Turpu na mangihut Hesekiel 30 taringat hodo si jaga Israel si jaga Jolma. Taringot na ditunggu debata siak kita molodak tapalumba Jolma pardusai ngaujahan. Turpu na mangihut siang sada Korintius 4 sahat tu 5 debata do panguhum ngaujahan. Turpu na mangihut tanggal 24 September imasian sada Musa walu 15 tu 22 taringot tu parauni senoa ngaujahan. Saat tu Oktober. Dang boy anggo bulan Oktober adong turpu di sian Jakobus 5. Taringot tu habengeton. Adong do di bulan Oktober turpu taringot tu Matius 22. Taringot tu Jojo tu pesta parunjukan. Di 20 sia Oktober sada Tesalonik 2 taringot tu parohaon ni si Paulus makubasi. Aha gunana akadongan molo tajaha turpuki 2 bulan sebelumna. Nga terjadi proses inkubasi manang pengendapan turpuki di roha nang pikirata. Sada kritik tu kita, tu kami pandita HKBP terutama. Gudang jamitani pandita HKBP kering. Kering katanya. Ala buah, ala kurang kontemplasi. Buasa kurang kontemplasi, ala hari Sabtu nai be asa di paradi. Ape hari Sabtu nai ngaloja be panditai marada dohok lau tu dia. Anggo pangido aku mangarade taparade ma khusus jamita minggu anggo jamita tu partangyangan, jamita tu sermon, bui mai guboto do rocok na maru mangulaon di kudia. Ale anggo jamita minggu ikon satibu-tibu na do taparade. Asa buah asa terjadi proses internalisasi hatani Tuhani teks Alkitabi di diri tasat diri. Asa bolo marjamita kita dakolan sian utuk-utuk ta. Setabi dakolan sian pamangat tabe haruar jamitai. Ale ruar sian saluhut pamatakta. Silian hadiri otta. Ala direkamon
Au mabiar do manukun. Iga siak kita nong tamak manjaha Bibil. Di sodo piga aka ibotoku aka anggiku na ujian gerejawi. Pigari nasalpo. Suku-sukuku tu sude partohonan manang panditai, manang Bible froi, manang guru kuria, manang diakones. Ngatamak di Jahawa Bibil. Dang dope bapak. Ngatamak di Jahawa pada nai baru. Dang dope bapak. Jadi berani doho menyandang sarjana teologi. Berani doho menyandang sarjana misiologi, sarjana pendidikan Kristen. Nanggosa ada buku di pada nai baru dang tamak di Jahawa. Berani doho menyandang pandita, tohonan pandita, guru manang Bible Pro, dan adong tamat di Jahawa Bibil. HP hataman non dijamita di langgatan, iko mangulu kita di bagasan hatanya Tuhan. Akadongan, au ngasahat tu sada kesimpulan ikon mula doha KBP tu Bibil. Jaladang boy holak kata, dang boy holak kata, ikon mula KBP tu Bibil. Sipata pagudak kudo taurus dia KBP, sude taulah dia KBP. Pesta on, pestaan. Ulaon on, ulaon an. Sudah tak atoy. Lupa kita di ulaon. Namaring polai. Ulaon hapun jungatai. Imaman jahat. Doh mengajar kon Bibil. Anggo sonari taring waktu almana online. Husuk kumah kita. Biga masih kita na hadir di son. Na adong almana online di handphone na. Almana online HKBP. Biga. Sada. Dua. Tolu almana online opat. Iga kita nomor pungulison Bapak Preses 140 tolu holan opat halak do na adong almana online di handphone na. Mungkin salah nami mai kurang informasi siak kami. Boy dota download memakai Play Store almana online akadongan 35.000 masa tahun nih. Gunana manang di dia pe kita boy tabereng ayat turpu. Termasuk turpuk 1 bulan Desember, 31 Desember. Di pesawat, di mobil, asal mau nang sambil membawa mobil, manang membawa kereta. Manang di dia pe kita bui kita buka. Da pola luja kita membuat almanak. Mau mengatakan Bibeli pe ngadong di handphone ta. Alani, pangido aku tuh kita, molo memang si hodoro hatta bertransformasi HKBP. Berubah HKBP. Ikom mula do kita tu Bibil. Jaladang boy olah kata. Memang ikom mula. Ikon Bibeli do. Buku na jumotjo tajaha. Gudok tua ke calon pandita, calon guru, calon Bible Pro. Au nga 30 tahun lobi manjalo tohonan. Ale sahat tu sonari moloneng marjamita da kolan saperi kopi hujaha. Sude bukui hujaha. Buku 2 Korin gapi kali hujaha di bagasan na 2 bulan no. Buku Hesekiel ngah tamat hujaha tiki marjamita pi bulan na salpu di pacor na pitu. Ala jamita honoton muse Hesekiel 30 ikon jahoku dei sebelum marjamita na 40 bitui. Jakobus kota jaha. Ama akadongan molodak kita hata hita do pake. Molodak kita pandita, molodak kita guru, molodak kita Bible Pro, dak kita diakones naruminggas manjaha Bibil. Tangarung sahalata dihuriai. Molodak kita naruminggas manjaha Bibeli. Molo gabi situaido, molo gabi ruasido, nom ringgas manjaha Bibil asasyak kita. Dangadong sahalata, porsia mahamu tuau. Au manang di dia pe di tempat ton di huria. Berani do mando marsahala do au. Ala hujaha Bibeli. Umalo do au siana karuasi manjaha Bibil. Jalur mingkas. Imana para jolo. Asa boa, asa berkualitas jamitata. Asa berkualitas jamitata. Napa tuluhon? Asa sudi kita pangulago iki paradehon parmingguonna sadenggan-dengganna. Asa sudi kita pangulago iki paradehon parmingguonna sadenggan-dengganna. Di konfesi 1910 bindu 10 sada ikon tapar badiai do hari Minggu. Au mangalapati molo didok tapar badiai ikon taparade
tarencanahon, taulahon, tapestahon, sadinggan-dingganna hari minggui. Aturan dohot paraturan ni huriapta bindu 5. Ikon dinggan do taparadi. Akapar mingguan. Tajaha ma di bindu 5. Di pajojor do sudi aha jala beha ikon ta ulahonota taringot do para mingguan. Suku-sukuku molo dang dinggan par mingguan ise dona bertanggung jawab. Molo salah tikting ise dona bertanggung jawab. Molo salah tutup langgatan ise dona salah bertanggung jawab. Molo hurang ias gereja hari Minggu, molo kotor langgatan ise dona tanggung jawab. Au sebagai pandita resor, au sebagai uluan kuria, au sebagai pandita, au sebagai panggula gok piki. Dang boita salahon halak nasing akadongan. Dang boita do memang akasitwaon ang bui. Kita do tanggung jawab di sini. Alai adong hakurangata. Dang tarsura di aturan tai tanggung jawab ni pandita do asa denggan parmingguan. Dang adong tarsura ti. Ale tersirat tanggung jawab tadoi. Dang boita lepas soni talempar kon tanggung jawabi tu halak nasing. Ala ni pangido aku. Tapa ture masa dinggan na parmingguan tai. Adonai kon patureo disi. Parjolo partording ni acara parturena kombar tu agenda. Napaduahon parhubasna. Isedo nama ragedda, isedo nama hanja tikting, isedo nama organ. Isedo nama jaga haretau, tanggung jawab tadui. Napatuluhon ingananna. Ya doa umur. Terus ada calon partohonan di huriakku. Roy mana tu gereja? 2 menit sebelum dibuka parmingguan. Udo, au seniormu, au ngalubi 30 tahun pandita di Botohodo, jam 5 ngadungu ngaku pareso gerejaon. Ngaku cek ngadi sitikting. Nga di paias gereja apeho Roma songon tuan 2 menit sebelum jam parmingguan akadongan au mando molo adong pandita guru manang Bible ro 5 menit sebelum parmingguan dang parhubasi dang pangulai tamu doi tuan doi bos doi dang pangulai molo pangula ikon roy mana tibu ikon di paresoi mana sudah garijai. Kita kan parhubas. Mula dong parhubas justru sesudah pesta do baru ro dan parhubas yang menurut tahu. Alani sada na paling penting mangihut pikir aku tanda parsitutuan ni pandita, tanda parsitutuan ni guru Bible Frodo diakones mangaramoti gerejana imahayason. Kata ni Yesus di Lukas 10 nomor 10 isena haposan di noti, haposan doi di nagudang. Alai isena so haposan di noti, dak haposan ni di nagudang. Hayason soal otik doi, soal sepili doi di Tuhani. Soal nombalga imaharajaon ni banwa gitsang, soal haporsiaon, soal teologia. Molo dak kaposan kita di soal hayason, dak kaposan kita di banwa gitsang. Dakaposan kita taring waktu harajaon di bata. Apola martudu. Ise masyak kita di son. Molo di pareso langgatanna di sidope aka barang rongsokan. Aka bibil nong busuk. Bukan dena sotar pakke. Organ nong sega-sega. Ditabunihon di langgatani. Ingo amu majo. Langgatan gereja tai. Hatta tamando langgatanido inganan nabadia. Mulai inganan nabadia doi tohodo inganan nabadia langgatani. Buasa dipambaini di siaka barang rongsokan. Buasa dibain dakya dipaiasi. Au lomar jamita suhada huria
tor hubayan do jariku tu bunga plastik na di langgatani. Nga 3 bulan ondak ya di lap. Tapi 3 tahun no. Akadongan si pata patimbuhu do na tapikiri na marhaka bibi. Lupa kita dua kanda haka na mendasar. Nang masuk tu akalku molo kotor langgatan. Termasuk langgatan parcamitaan. Apa tado inganan ni Tuhan don. Inganan ni na onma na paling badia di garijaon. Apa kotor. Molo tohodo joro ni Tuhan. Molo tohodo joro garijaon. Molo tohodo bagas ni debata aka gereja tai buat setapa sombu. Alamanna. Buat setapa sombu toiletna. Akadongan tamulai masian sederhana lopain baru kon nakabipion si pata pagudaku do teuripta. Ape na paling sederhana merawat gereja lupa hitam. Iman. Tabain masa uli-uli na gereja tai. Tabain masa dinggan-dinggan na parminggu tai. Asa menyesal halak molodang roh marminggu. Aku termasuk pandita nalosok do molo manugihon ruas asa roh tu gereja. Alai hubain sadinggan dengan na parmingguan. Hubain sadinggan dengan na sauli-uli na gereja. Asa menyesal sudi halak na sorok. Angko sarakku songoni matabain. Termasuk di tubaon. Tabain masadinggan dengan na parmingguan tai. Di sido dapat aka endekor na umuli. Di sido dapat inganan suasana na matse sonang, tenang, damai. Di sido dapat jamita na membumi dan apalan na patimbuhu ale dapat jamita na relevan. Asa marowan ruas tai. Asa marowan ruas tai. Na mangihud na paupaton. Sudi mahita pangulago tiki menjagahon haki pasot tabi. Sudi makita pangulago tiki menjagahon haki pasot tabi. Kebetulan nga sada setengah tahun kami gabi kadep lobi. Au sepata mekel do. Ganum dihatai tarik waktu mutasi tor habotuan masahit ni pandita. Namar sahit loh katanya. Habis saliling so dihatai mutasi dan marsahit. Ngausul kontu biro personalia. Tati rumah BUMN dohot negara. Ganu tahun ikon cekap sudi pandita. Asa dilapor ma jala rahasia klasifikasina. Moladong sahita. Karena selalu ketahuan jala hidup persoal perdebatan nami selalu marsahit doinna. Udah mah, buasa dong roes kagak bimar sahid. Sebelumnya dang taboto ada sahidna. Buasa dang tapang hidup. Alina paling penting akadongan. Kupikir ikon mula do kita. Tus ada pangatusion haki pason. Kesehatan memang bagian integral dari haporseaon. Haporseaon ima bagian integral dari tohonan. Dang tahu kita mangula tohonot tai sadinggan-dinggan na bolondang hipas pamatakta. Apalagi molodang hipas rohatta. Hahipason mace jonok doi tu pola hidup. Dang adong sakit naro tiba-tiba. Ala kebetulan kami dikelilingi oleh aka dokter. Jangan dong sakit naro tiba-tiba. Sudah sakiti akumulasi bertahun-tahun. Akumulasi dari pola makan yang tidak sehat. Akumulasi dari pola tidur yang tidak sehat. Akumulasi dari pola kerja yang tidak sehat. Akumulasi dari pola pikir yang tidak sehat. Akumulasi dari pola olahraga yang tidak sehat. HP kita partohonan. Lupa kita. Bahwa haki pasotai mace jonok doi berhubungan, berkorelasi tu pola hidup ta. Alani terjaga mahaki pasot tai. Anggo hakabipion mardalan do terus
Sehuget tondo dirapin, au dang ulo marsahit alani HKBP niku. Molau marsahit, dang adong anggo HKBP mardalan do. Molo mati au turus do HKBP mardalan. Na susay nang guru regar do akaburukku do anakku. Dang ulo marsahit niku. Alani manang si aun dia pe borak na persoalan au sonang do mangan di kantor pusat. Kupikir hamu pe kosongani. Sotung diri pu hamu gawe soha HKBP molo marsahit hamu. Daun mardalan do terus ape inak tadona susah molo marsahit kita. Anak tadona susah. Paling HKBP dipapungut TLP dibayar. Habis itu lupa kita, dilupa mah kita. Kesehatan akadongan. Buang carana asa toktong hipas kita sebagai partohonan. Nah mengikut asa sudema kita memprioritaskan pajuluhon sekolah minggu, memprioritaskan dak dana. Memang secara langsung dak tupok sinami manaringgoti sekolah minggu. Ale di manang di dia piau mangula songon pandita resor parjolo do sekolah mingguku padingkan. Ala buah huingot adong umpama di bata dapo anakna dapo indungna. Di woto hamudo aha na hula molom masuk do sadahuria. Padingkat pun sekolah minggu. Pajongjok kon ayunan dokok papan jungkak jungkit aduh hata batak nih papan jungkak jungkit ima pajongjok kon ayunan pajongjok kon papan jungkak jungkit pajongjok kon mangkok putar di halaman di gereja bingung do parjolu salia kasih tuai buat segebetu si rohani panditai HP maruan masudedak dana dung roa kada dana gabe doho ma bapak na do omakna sahat tu di ujungna di do akaruasi matuau son nari ngamaul be akada dana mula sian gereja ni bagabe doho ma akamatai markur gabe doho ma marminggu jadi narohaku tohohian do pamiu bataki dapo anakna dapo indungna tahu ba si masa denggan-denggan na sekolah minggui anggo hepen dang adong do pesiani 20 tahun na mangihu pe asa roh hepen siani investasi jangka panjang doi. Jala diaturata unang lupa kita kadongan sudi sermon guru sekolah minggu sabu ibuina ikom pandita do namanguluhon. Suku-sukun jala itu selalu kuaja akadongan situa parpudi di Tangerang kami. Sebelumnya di balik papak kami. Sukun tu situa. Biado carata ahano na ikon sebenota asa molo di sukun dak danahi di dia do inganan no muli di dia do inganan na sumonang di Portibion asa alusna gereja HKBP jadi molo di sukun dak danahi di dia do inganan na sumonang di Portibion ikon do hononna gereja HKBP moloi yakin au 25 tahun na nengro jongjong do pehuriata HKBP jala eksis ale molo dang molo dia tong dak danahi pau dakya dipardulihon si patakan di HKBP puluk doro hatta pandita pangulago tiki molo di pesta parjolo kita mangan baru biasa dak danahi anggo au dakya ulo jol hucek do tu panitia ngamangan dak dana ngamangan ruas baru piau parpu dimangan lauman do takola kata molo tado anak koki do hamorau diau sekolah minggu de na umarga diau di Serpong kupaksa ruasi marpadan bagian gereja na umuli na menghadap tu timur menghadap tu mataniari tu taman ikon leonon gabe guru inganan sekolah minggu jalan naso jadi bayanon gabe inganan parpestaan inganan sekolah minggu parsiajaran tidak dana parmiaman tidak dana ulu laki kupaksa jala manang di dia peung marhubas daku lawas aka barang-barang bekas di pasah tu sekolah minggu nong bangku nong buru nong sotar pake be di gereja dewasa ima dilian sekolah minggu mik nong sega-sega ala manuhor mik na baru speaker na baru aka gereja dewasa ima dibayan tu sekolah minggu na lilingi na mangihud na papituhon
Asa sudi kita pauliuli kon kerjasama nadingkan dohok parhaladutta. Dang tarula kita akadongan ulon huriai. Dang tarporsak kita sada pardingdingan. Ise dongat tak parhaladu. Ikon rajumatta do akasitua parhalado dang kompetitori dongan doi mitra doi ido tim sepata adong do partohonan naman do hera saingan na hera alona parhalado daw dongat doi dang tarula kita akan nabalga molodang didukung parhalado kita jala di kesimpulan diau dung 30 tahun di dia parhalado na solid pasti aman kuriai. Ale molong ngasanga parhaladoi 45 tu 55, 50 tu 50, anggoi main-main. Jalada manangi sepe dang sanggup be pasadahoni. Alani tugas ta salah satu imam menjaga hasadahoni parhalado jala mambohali nasida asa gabi tim na kuat nasida. Namangikut tapawaluhon asa sudi kita mangaramoti rumah tangga tabi au dua neng dohonokku nang terlambat ala ngasanga kita marhok ribe adong dua PR na ikon ulahonota parjulu ikon taguruhon do secara sendiri do sasitong na pardongan saripion. Kita harus belajar sendiri tentang perkawinan walaupun kita sudah 5, 10 atau 15 tahun hok ibe ikon ta guru kon domuse dosa sitong na pardongan saripeo. Kita mesti belajar perkawinan itu bukan sesuatu yang alami. Perkawinan itu konstruksi atau bangunan yang harus dibangun, harus ada treatment, harus ada kesengajaan, ada ketekunan untuk membangun rumah tangga itu persis seperti membangun rumah. Dan yang kedua PR yang paling berat untuk kita mempelajari etika seks. Etika seks. Bagaimana kita merayakan dan menghayati seks anugerah Tuhan dalam rumah tangga kita sebagai pelayan Tuhan. Satu sonari, seks masih dianggap tabu. Ahado lapatani tabu. Dang bui dihatai secara resmi. Ido lapatani tabu. Mungkin diulahon, alidang bui dihatai di coloni mangajana. Satu sonari, gudang dope partohonan ni HKBP dang barani mandok hatas seks. Nah parpudi. Asa sudema kita malo marmedsos. Riset mengatakan orang Indonesia 8 jam bermedsos sehari. Hasil riset HKBP orang Indonesia, berarti ruas HKBP, partohonan HKBP secara umum 8 jam bermedsos setiap hari. Ini luar biasa akadongan. Pandapok nami ikon tapake do hasil riseton sadingkan denganna. Karena 8 jam sehari ruas kita itu bermedsos. Karena itu kita harus pakai medsos itu untuk mempengaruhi ruas kita sebanyak-banyaknya. Aku ngono 10 tahun. 3 bulan nasalpu Roma Biro TIK, Teknologi Informasi Komunikasi di kantor pusat. Di do amang harus bikin TikTok katanya. Daku boto beitoniku. Ngama tua biau. 30 tahun nasalpu do au jago mar medsos niku. Hami mambain minna. Asal maulu amang. Olo lului mapandita na no poso niku, no gateng, no baga niku. Audang be ngalewak be masakku niku. Taong amang majo pului. Ado na masa. Tiki huhatai di TikTok taringot tutua 400.000 nama merek. Huhatai taringot tu sinawot 400.000 nama merek. Luar biasa. Pesakku tuakmu akapartohona no poso masuk kamu tu TikTok hatai kamu. Pengaruhi kamu ruas tai marhite-hite TikTok. Pakai sudi media sosiali, Facebook, WhatsApp, Instagram, TikTok, YouTube, pakai kamu sadingkan dengan walu jom ruas tai sadari di sini.
Molo bui tak ada. Alai, buado kenyataan. Gudang di tak dibayar mas status Facebook nah, tauton nina. Malapatan nih. Kolan ibana dohok dongan nasangkatan dona membotoi manang dongan nasa kapal. Kan nggak adong be kapal-kapal nuai menjelang 2024 ton. Kolan di gimana dongan nasa kapal dona mangatusi. Manang dibayar muse ngahudo nina. Aduh lapatan na ngahudo. Akadongan, au mulai tahun siap lopat ngahutan da medsos. Sonari molo panindangion ni ruas tuau didok nasida sasitong na nagumudang mempengaruhi kami nina ruas tuau dang jami tamu na hari minggu ya mang. Jadi do status muna di Facebook nina ido na paling gudang mempengaruhi kami na jalan memang hubuk kamar rahasia molo ringgas piau membain status jalan hubain songon na geo mace sederhana songoni lau mempengaruhi dua target ngaruhi ruas. Parjulu asa diargahon golu keluarga. Napa duahon asa diargahon kejujuran. Napa tuluhon asa sude marlas di roha bui merayakan kehidupan. Ale molo hubain ayat-ayat di si totu dang adong nama memjahai. Molo hubain terlalu formali dang adong lalu menjahai. Alani hubain ma songom cerita sederhana. Jala hubain diriku, keluargaku gabe cerita sederhana. Untuk mempengaruhi ruas. Pertama, hidup keluarga ini indah. Mari kita rayakan. Kedua, hidup ini juga indah. Banyak kebaikan Tuhan. Mari kita gembira. Dan yang ketiga, mari kita hargai kesederhanaan dan kejujuran. Hamu pe, pangiduaku. Pakai hamu ma. Media sosial ini. Mempengaruhi ruas. Sa gudang-gudang. Jangan biarkan ruas kita dipengaruhi oleh orang lain. Segala macam doa dong ditik. Unang tapasombu ruas tai kolan akan naruaima akan nasigaima saya bereng-bereng onna. Jangan dong syak kita na tampil di si mandok hati Tuhan menampilkan kehadirannya. Na parpudi jala parpudi sahali taringot tu sentral. Tatu pahi maya kadongan. HKBP menurut kami sudah on the track. Kita udah sampai bulan 8. Belum pernah satu kali pun pelayan HKBP tidak menerima balanjo. Semua terima balanjo tepat waktu. Yang lewat BRI tanggal 26 masuk heaven. Bisa jam 6 pagi, bisa kadang-kadang siang. Pokoknya tanggal 26 masuk. Yang BNI atau Mandiri mungkin kadang-kadang bisa lewat sehari karena proses clearing. Cuti aman. Untuk biaya Natal sudah di-saving oleh BPSK. Jadi bulan Natal, bulan Desember kita manjalo sejumlah balanjota. Kita udah di on the track. Sekarang pemasukan HKBP lewat BPSK 31 miliar per bulan. Untuk kebutuhan balanjo 26. Tapi masuk kemungkinan itu M sebulan. 3-4 M lah itu di-saving. Bulan April naik 45 M masuk tuh BPSK khusus bulan April pasca. Nah kami mau mengatakan kita udah di track yang benar. Kita dukung baik supaya itu berjalan baik. Kubo todo Pagu Resort belum berjalan. Pagu untuk distrik belum berjalan. Tapi kalau pemasukan tambah ini pasti bisa berjalan karena kita sudah di track yang benar. Sekarang kantor pusat kita kuat. Secara kinerja pendeta HKBP sekarang lebih baik. Sebelum sentralisasi pendeta HKBP nggak bisa diingatkan oleh pusat. Sekarang bisa. Cuma saya punya catatan kepada yang muda-muda. Kalian juga harus jaga. Karena sekarang posisi kantor pusat powerful. Kalau tidak dijaga, ini juga bisa menyimpang. Dulu kantor pusat lemah, sama sekali lemah. Sekarang powerful. Ini juga mesti diawasi. Tugas muname, paingoton, jangan kekuatan kuasa yang sangat besar ini disalahgunakan. Tapi umumnya sentralisasi kita berjalan. Dampaknya saya pikir 2024
tidak sepanas 2010 dan 2016. Tong do mohop, apalagi untuk proses mungkin pemilihan, aledang sepanas 2020 doh 2010. Jalan na parpudi sian parpudi sahali masuk makita tu tahun 2024 pangilu aku toktong mata jagahon parhaha marang jota. Nasaebe pemilihan namar mudari. Nasaebe udahlah selesailah pemilihan yang berdarah-darah itu 16-20. Ke depan lebih rileks makita pemilihan. Karena konsekuensi misalnya salah pilih tidak seberat 2020. Tongdo adong sing dison. Konsekuensi salah pilih 2024 nanti tidak seberat dari 2020. Karena huida minardo buhimuna ditoba. Emang adong do kupikir deh olan hata deh akadongan panditan di Jakarta mando itu mabo don waing uta hami daripada di Jakarta on udok ma pikue purus bawe ama opui niku di sordon nasida ngulong ngabosak ko di Jakarta sa dipapinda tu dairi niku tongdang adong nanggosada na ulo. Jadi alai secara umum ngadumenggan baik kita di son. Dan ke depan kita harus buat lebih baik lagi sistem AKBP supaya dampak pemilihan itu tidak separah yang lalu-lalu. Ngasaibe tuan nami, ngasaibe. Imah atas ya kami amang preses nami, akadongan satonan, akadong aku saulaon, moladong na kurang lobi, sian pakateo nami mangido maaf mami. Horas manita.